Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, selamat datang. Namaku Riana. Bagi yang sudah subscribe, hati thank you. Bagi yang belum, subscribe dulu dan jangan lupa di like, komen dan share ke teman-teman kalian. Apa kabarnya nih teman-teman semuanya hari ini? Semoga sehat selalu dan rezekinya tambah dilapangkan. Amin ya Rabbal 'Alamin. Sesuai judulnya, hari ini aku mau nge-review dan kasih lihat kalian soft lens dari I Love In. Yaitu soft lens yang Rosicon Urban Brown dan Rosicon yang Fulidol Chocolate. Aduh sorry banget teman-teman ya, aku tuh main buka aja dan main cobain aja. Jadi si kardusnya tuh udah aku buang. Jadi aku nggak bisa kasih lihat secara langsung kalian si packagingnya seperti apa. Nanti aku taruh aja gambar si box softlensnya di video ini. Sorry banget ya teman-teman. Fulidol yang coklat ini dan yang Urban Brown ini. Ini yang minus 1,25 dua-duanya. Sebenarnya minus mata aku tuh yang kiri itu kan 1,75, sedangkan yang kanan minus 2. Beda gitu tuh aku malah jadi pusing gitu. Jadi aku ambil yang tengah-tengah aja, jadi 1,25. Jadi itu nggak bikin aku pusing gitu. Sebenarnya aku udah pakai ini dan rasanya nyaman banget. Terus pas sekali pakai tuh langsung apa ya, langsung kayak berasa nggak pakai softlens aja gitu. Aku sampai beberapa kali mau tidur tuh lupa lepas gitu pas udah pakai si dua softlens ini gitu. Nah untuk kali ini aku mau kasih lihat kalian gimana softlens ini saat dipakai di mata aku, biar kalian ada gambaran kalau misalkan mau beli si softlens Rosicon ini dari I Love In, gimana sih? Jadi kalian bisa memutuskan ini bagus untuk kalian atau enggak. Tapi aku rasa sih bakal bagus banget. Jadi kalian beli aja gitu, karena ini bagus banget di mata aku. Selain itu, kalau yang si Urban Brown ini bener-bener natural kelihatannya gitu. Oke, tanpa lama-lama kita langsung coba aja yang mana dulu nih? Yang Fulidol Chocolate dulu aja ya. Aku kasih lihat ke kaliannya. Oke, kita pakai softlensnya. Jadi guys, aku tuh emang punya alat buat pakai si softlensnya. Tapi ternyata aku lebih cocok pakai softlens pakai jari aja. Sih nggak nyaman aja, jadi aku lebih memilih pakai softlens pakai tangan aja gitu, teman-teman. Oke, ini yang Fulidol Chocolate. Jujur aja teman-teman, aku tuh karena matanya kecil, aku tuh ngerasa gak cocok gitu kalau pakai yang diameternya gede. Gak tau kenapa aku tuh ngerasa jadi kayak aneh, jadi kayak alien gitu. Tapi jujur aja, ini aku pakai ini tuh nyaman banget, cuman aku kurang pede aja kalau pakai masker. Kok masker sih? Kalau pakai softlens yang diameternya gede gitu. Kalo menurut kalian gimana? Cocok gak sih? Aku tuh ngerasa gak cocok gitu loh, gak pede gitu. Ini sorry banget mata aku merah, kan emang sebelumnya aku pakai softlens yang lain udah agak lama dan aku gak kasih cairan, jadi merah. Bukan karena softlens ininya ya, karena emang dari tadi aku matanya merah. Tapi gimana menurut kalian? Komen di bawahnya, ini cocok gak sih sebenarnya buat aku? Apa karena emang beneran gak cocok atau karena akunya gak pede gitu? Komen di bawah please. Kan ada istilah ya, katanya kalau misalkan matanya kecil atau yang orang-orang sipit itu lebih cocok pakai yang diameternya gede, katanya kan gitu ya. Apalagi saat aku nonton True Beauty, itu kan Jukyung pakai softlens yang diameternya gede kan, katanya gitu. Tapi menurut aku tuh, aku kan termasuk mata yang kecil dan agak sipit gitu. Tapi kalau menurut aku sih nggak cocok di aku, nggak tahu kenapa. Tapi aku suka banget sih sama si softlensnya, karena nyaman banget di mata aku. Seperti yang aku bilang, aku sampai beberapa kali hampir gak nyopot softlens ini saat mau tidur, saking nyamannya. Oke, kita softlens yang kedua ya, yang Rosicon Urban Brown. Kita buka lagi softlensnya. Kan softlensnya terlihat natural. Kalau
kalau yang diameternya segini tuh aku lebih pede gitu. Gimana menurut kalian? Komen juga di bawah ya. Kedua soft lens ini harganya Rp75.000, masih terjangkau kan? Oke, sekian review soft lens I Love In dari aku. Semoga bermanfaat dan bisa memberikan informasi buat kalian semua. Oke, see you on my next video. Bye-bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you all.